Hvenær byrjaðu í kraftlyftingum? Ég byrjaði 1982. 1982. Já, þá, ég byrjaði þá hérna var, sem sagt, ég var að æfa karate, kom í brúnt belti karate og hérna, Jón Páll og nokkrir félagar mínir voru alltaf að æfa þetta niður í Jagabóri. Ég fór einu sinni hérna, ég var líka búinn að æfa frjálsar íþróttir og svona og þannig að ég dreif mig einu sinni niður í Jagabóri og hérna, þá sá ég þetta átti vel við mig, sko. Já, ok. Hvað þarf maður að gera til þess að vera góður kraftlyftingamaður? Sko, það náttúrulega, eins og bara með allt sem maður þarf að gera með árangriði, þá þarf maður að fórna kannski því fyrir ýmislegt annað. Og maður verður að vera hérna, sem þess að kraftlyftingarnir þarna, þú ert ekkert missa út neina æfingu. Þú æfir kannski fjórum sinnum viku. Þú ferð þar alveg saman þó að sé fárviðri eða ófært á labbar, þá veður bara snjóskafla. Þú ferð á æfingu. Já. Það ekkert, bíllinn bílar, það ekkert sem getur stoppað þig. Þú ert bara að gera eitthvað, þú bara búin að ákveða að gera eitthvað. Já. Það eitthvað hringir þegar við förum í bíó. Já, við förum í bíó því að búin að æfingunni. En eitthvað allt, það ekkert sem þú eru bara ákveða að gera þetta þá og það bara gera þetta vel og þú bara berð virðingu fyrir þessu og það ekkert er eitthvað sem stoppa þig. Þannig getur hún á árangur sko í þessu, ykkur, já. Já. Af hverju fórstu að keppa í kraftlyftingum? Ég hérna, sem sagt að því bara því var búin á eina æfingu og gekk mér ágætlega, ég tók að, sem var svona fljótt góð bara einnig, það er gert í þremur greinu, sko, hnébeig, bekkpress og restöðlyftu. Ég tók eiginlega strax 230 kíló í restöðlyftu, bara leiði ég konir þér. Það var sama vigt og ég búin að sjá eitthvað að taka í sjónvarpinu. Þannig ég þess að heyrði, ég hefði kannski eitthvað slæmt. Þeir það kannski voru búin að æða eitthvað aðeins lengur en ég. Þannig að hérna, þetta var bara, og svo keppi ég hérna, keppti, það var eiginlega síðasta móti sem Skúli Óskarsson keppti á. Það var fyrsta móti sem ég keppti á, ég verð eiginlega að segja eitthvað þetta, þetta var þetta skemmt að segja því að ég hérna, ég líka dæmi, sko, Ég kefti strák félagi minn sem býr út í Ameríku, hann prófessor hérna, í viðskiptafræði í Fort Lauderdale í Bandaríkjunum, Matthías heitir hann, en þá var hann búin að æfa svolítið lengur en ég. Og hann tók, ég man ekki nákvæmt tölur að segja að ég hef tekið 200 kg hnébeygju, þá tók hann 220. Ég tók 110 kg í backpressu og hann tók 130. Þannig að þegar komið, svo byrjaði hann á bætingu sér í restaurantinni, þannig að ég þurfti, þegar síðustu greini til að vinna hann, þá þurfti ég að taka 282,5 kg í restaurantinu sem var 42 kg meir en ég hafði gert nokkuð tíma ræðingu. Og hérna, og ég sko bara tók, og þetta var samt þess að þegar keppni koma, því að ég var bara að gera þetta æfingu, svo kom keppni, þá fullt af fólki og áhorfendur og gerði mikið stemming. Já. Og ég segi bara, hérna, sitið 282,5 kg, það er bara, nei. Þessi bara eru bara vangir, þetta er bara rugl, það er aldrei lyft neinu nála þessum. En ég lyfti þessar lyft og vann Matthías. Og hérna, þá hérna sko, þá sáu þeir svona herðu. Þessi maður, hann hefur nú svona eitthvað til brunns að vera sko. Þannig hérna, ég veit bara segið, þetta var fyrst, þetta var fyrsta móti sem ég kefti á sko, í aldrei að lögundasallarinn. Já, ok. En ertu ennþá að keppa? Sko, ég er náttúrulega bara svona, ég leik svona bara old boys svona trim, ég hleypa þessi hlaupabrettin og lifti backpress og eitthvað svona, en ekkert svona þungt, ekkert svona gríðalega þungt. Okay. Líka, sko, þú veist, ég keppti í 20 ár, frá 82, 2002, lengur, 25 ár kannski keppti ég. Og hérna, ef maður þarf að keppi þessu, ég, þú veist, svona, félagi mér nokkar að spurða, hún kemur ekki að keppi í öldunga, sko, ég ægla, þú veist, Ef ég er ekki að lyfta bara nálægt mínu best og eitthvað, þá finnst mér ekkert að ég geti, þú veist, ég ætla bara að vera að trimma eitthvað hérna, ég er svo vitlaus að ég get ekki komið bara með gamla góða árangurinn, ég ætla ekki að mæta mig lítinn árangur. Bara munið bara þetta í alltaf úrsvist þegar það var að lyfta 1000 kg, ekki langt sem tekaði 600, skiljum. Þú veist, ég ætla bara að vera að leika mér hérna og sperra mér hérna á þess að lifa það bara fornufræðinni. En hvenær vannstu þinn fyrsta titil? Ég, það var á þessu móti þarna, sem ég sagði ekki frá 1982. Ég vann nægilega fyrsta móti sem ég keppti á. Já, ok, wow. Þannig að þetta byrjaði svolítið vel, sko. Já. Getur þið útskýrt hvers konar æfing power er? Sko, power er eiginlega bara að nota, sko, þú veist, þetta er bara svona, þetta er sko, power er náttúrulega bara kraftur. Og ensku er kraftlýtingar
powerlifting. Já. Þannig að ef einhver segir að sé í powerinu eða power, þá bara að vera að stytta kraftlýtingar, sko. Já. Það þá hlepið að beppresa eða réttstöðulifta. Já. Það bara þessari að þegar segir að vera í power, þá hann í kraftlýtingar, þetta bara þetta svona slangur, þetta ekkert gott málfar. Þetta stytting bara powerliftinga. Já. Já. Okay. Hefurðu eftir einhver aðra íþrótt? Já, ég sem segi, ég var með brúntbelti karði. Já. Að við hefna með japanskum kennara hérna alveg gríðarlega eins og ég reyna að skrifa þetta Kenichi Takifusa. Þetta var þegar Bruce Lee myndið það kom. Hvað er þetta Bruce Lee eftir vel? Nei. Ég verður þá að sjá bestu bíómynd sem við verðum að gera, hún heitir Clone Dragons. Þessi tekir hann þegar því að þér. En Bruce Lee var svona, þetta var, hann bjó í Bandaríkjunum sko. Hann var fyrstu til að leika svona karandi myndum að í Ameríku. Og þá, þessum tíma, það var alltaf með fyrir eitthvað að vita það, þá kallaði Green Hornet og þá mátti ekki svertingar eða kynir hann eitthvað í sjónvarpi, það var rosalega fær, þannig hafa bara alltaf með grím í sjónvarpi. Það mátti ekki sína kynir í sjónvarpi. Þannig að hérna, það þú slíði það á fyrsta og svo gera fullt af myndum og svo hérna bara upp úr þetta er svona kannski 79 og 8 eitthvað leis þá hérna svo kom mynd hérna sem sýndi Austurbæjarbíó sem hérna Clone Dragons, Enter the Dragon og þessi mynd sko og þessa myndi seljast enn í milljónum í dag á DFD og allstón, Clone Dragons og þessi Bruce Lee var svona, var fyrirmyndin mín og það vildi allir vera sem hann